David Seals-Jones ydw i, a dwi'n ddarlithydd yn Radran Theatr Ffilm a Theledu yn Aberystwyth. So mae'r cwrs yma yn gyfle i chi ceisio pob fath o wahanol rannau o'r disgyblaeth o ffilm a theledu. O gwneud rhaglenni eich hunain i gwneud i astudio rhaglenni eich hunain. A felly chi'n dechrau yn y flwyddyn cyntaf mewn ffordd eitha sylfaenol a dysgu'r sgiliau sylfaenol, a wedyn fel chi'n mynd trwy'r ail flwyddyn trwy'r flwyddyn, chi'n mynd yn fwy a fwy cymhleth a mwy manwl a dewis beth chi eisiau gwneud, beth chi'n mwynhau fwyaf ynglyn â ffilm a theledu. Mae yna nifer o resymau i ddod i gymryd y cwrs yma. Mae'n lle gret i ddod i astudio. Mae dyn ni pob fath o cyfarpar mwyaf newydd a gorau mae bosib gael, a hefyd mae dyn ni staff cyfeillgar dros ben. Ond mae pob fath o fodiwl ar gael. Reit o modiwlau mwyaf sylfaenol ynglyn sut i switcho camera ymlaen a defnyddio goliadau, defnyddio sain ag ati, hyd at modiwlau sy'n gadael chi fynd off a darganfod eich cwestiynau ymchwil eich hunain a wneud ymchwil dwys academaidd eich hunain. O ran y marciau angenreidiol yn y cwrs, be ni'n edrych am yw tua 300 i 320 o bwyntiau UCAS neu 3B neu ABB mewn lefel A. Wel, byddwn ni'n gwybod yn ystod o sgiliau defnyddiol, ar un ochr sgiliau technegol, cynhyrchu, ffilm a theledu, a ar ochr arall sgiliau mwy meddal efallai o ran dadansoddi, testunau a diwylliant a sgwennu ynglyn â hynna. Felly ar y cwrs yma yn arbennig, ni'n edrych am sut ni'n gallu cyfuno y ddau sgil yna. A mae'r ddau set o sgiliau yna yn arbennig o bwysig yn y cymdeithas ni heddi. Wel, mae pob fath o yrfaoedd posib yn medru dod mas o'r cwrs. Yn uniongyrchol, wrth gwrs, mae yna swyddi yn y cyfryngau, mewn cynhyrchu cyfryngau, boed hynny yn ffilm a theledu, neu ar y we, neu rhyw gyfuniad o theatr, y we, a ffilm a theledu, fel mae pethau'n mynd fwy gymysglyd o fewn y byd digidol. Ond wrth gwrs mae'r sgiliau yma ni'n sôn am bwyty, maen nhw yn gallu cael ei ddefnyddio mewn nifer o swyddi gwahanol hefyd, megis dysgu neu mewn swyddi yn y byd busnes. Wel, mae pob fath o gyfarpar ar gael i myfyrwyr o nifer fawr iawn o gamerau o wahanol fathau yn dechrau gyda'r eitha sylfaenol tuag at rhai eitha cymhleth, a hefyd systemau golygu fideo gan gynnwys Final Cut Pro a Avid, a wedyn hefyd mae gyda ni studio teledu llawn gyda galeri a camerau HD i studio anferthol. So llawer o gyfarpar da iawn. Yn gen i wneud, rhan o'r cwrs mae'r myfyrwyr yn mwynhau mwyaf yw'r cyfle i fynd â gwybodaeth y sgiliau nhw o'r ochr ymarferol i'r ochr hanesyddol pe bai a nôl ac ymlaen. Chawns i gymysgu y gwahanol fath o wybodaeth yma, sgiliau yma, a dod yn efo'i gilydd i greu pethau diddorol. Boed hynny yn dweithawd, neu yn ddadansoddiad o rhywbeth, neu yn ffilm neu'n gynhyrchiad cyfryngol. Wel, oherwydd y cysylltiadau diwydiannol sydd ni o fewn yr adran, cysylltiad gyda cwmni fel Boomerang enghraifft, a cysylltiadau sydd gyda staff gyda pobl yn y diwydiant, mae yna wastad siawns i gyfarfod y pobl o'r diwydiannau creadigol, a hefyd oherwydd hynny, mae yna siawns falle i weithio iddyn nhw. Ar ben hynny, mae gennym ni modiwl arbennig sydd yn gofyn i fyfyrwyr mynd allan a ffeindio lleoliad gwaith am wythnos a sgwennu ynglyn â sut dathon nhw ffeindio fe, a wedyn be ddigwyddodd ar y lleoliad gwaith a be newn nhw yn sgil hynny, yn sgil y profiad yna. Felly, ni'n ceisio wneud siŵr bod pobl wedi meddwl ynglyn â eu gyrfaoedd nhw ar ôl prifysgol eitha cynnar yn y gradd.